pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pagi hari ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara crimping untuk kabel LAN. Untuk yang pertama kali ini saya sempat gagal tadi, 3 RJ45 terbuang, tapi alhamdulillah sudah terkonek dengan baik. 3 RJ45 yang gagal tadi, jadi sudah saya masukkan. Ternyata ada kesalahan, ada yang kebalik tadi. Nah, ini kebalik. Oke, sekarang kita akan mulai. Oke, kita menggunakan kabel LAN dari Zimlink. Ini kabel ini double jaket. Kita persiapkan peralatan, yaitu tang crimping. Ini dia. Oke, kita mulai. Kita bersihkan plastiknya, hati-hati karena kabelnya tipis. Kemudian kita lepas satu persatu. Yang pertama coklat solid, coklat strip, hijau yang solid, ketemu dengan biru strip, kemudian biru solid dengan hijau strip, kemudian oranye atau merah bata atau apa ini dengan orange strip. Oke, seperti ini urut-urutannya: coklat strip, hijau, biru strip, biru, hijau strip, orange strip. Oke, kita potong, kita rapikan. Diusahakan agar rapi biar nanti masuk ke RJ45 dengan baik. Oke, kita pakai RJ45 seperti ini. Kita masukkan, hati-hati dipaskan pada alurnya masing-masing, ditekan sampai mentok, kemudian kita kunci sampai Oke, kita lakukan hal yang sama untuk ujung kabel yang berbeda. Rapi, harus. Saya ulangi lagi, ini ada coklat strip, hijau, biru strip, biru strip, orange strip. Kita masukkan lagi. Iya, masuk. Oke, kita tekan sampai mentok, lalu kita kunci. Oke, setelah selesai kedua ujung kita kasih RJ45, selesai crimping. Selanjutnya kita akan tes apakah kabel ini berhasil atau tidak.
kita masukkan PoE dari antena atas, kemudian kita yang ujung lainnya masuk ke router. Mohon maaf berantakan. Kalau berhasil berubah menjadi warna hijau. Oke, sudah berhasil. Oke, demikian bagaimana cara crimping untuk kabelan. Selamat mencoba, semoga berhasil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selalu ikuti channel saya, subscribe dan klik tanda lonceng.